און יעצט א וויץ פון זיגמונד פרויד. א פאציענט אין א משוגעים הויז האט זיך צוקריגט מיט די דאקטוירים וואכן וואכן לאנג אז זיי זאלן אים ברענגען נאר כשר'ע עסן. איך בין דאך א פרומע איד, וואס, דו ווילסט איך זאל עסן חזיר פלייש דא? גיב מיר נאר כשר'ע עסן. געקריגט און געקריגט און געקריגט, סוף כל סוף האט מען אים געגעבן כשר'ע עסן. אפאר טעג שפעטער אום שבת זיצט ער אינדרויסן און א דאקטער זעהט אז ער זיצט און ער רייכערט א ציגאר. קומט ער צו צו אים, ער זאגט, אנטשולדיג מיר, הער שווארץ, איך האב געמיינט אז דו ביסט דאך אזוי פרום אז דו דארפסט אז מיר זאלן דיר געבן כשר'ע עסן, און יעצט זיצטו און דו רייכערסט אום שבת א ציגאר? זאגט דער פאציענט, אבער דאקטער, דו האסט אפשר פארגעסן אז איך בין דאך א משוגענער.